Talofa lava i lenei fo'i tulafiafi ia tatou polokalame lelei o le manai o le manava o galuega ia lea ua o'o mai fo'i le taimi ia o se tatou fa'amalosi ia uala fo'i le molimoli atu fo'i o le afioga paia le atua ia e fai lea ma lu'i tau fo'i ia ma se fa'amalosi mo i tatou i lenei afiafi le polokalame o le manai o le manava o galuega fa'atalofa fa'afelo'i atu i le suasoga i fa'afegaiga ma nai o latou faletua ia tainane fo'i le paia lasilasi o sio tatou tunuu tupu ma tamali'i faletua ma tausi ia o le au mautofi so se fatafaitaulaga ia o loo fa'apea ona fenopi ai ai sio tatou tunuu o te fa'atalofa fa'afelo'i atu i lenei tulafiafi malo le folau manuia malo le soifua lau lelei malo le tautua malo le tauata'i tiuti fo'i mafai vai pe ona ia lenei aso ia tatou ave ale vi'iga ma le fa'afetai i le atua na ua ana le senoa le fa'atasi mai o le atua ia se manua i leai ia se mea tasi mafai tatou faia ia ae vi'ia le atua ia ona o lona fesoasoani mai o tatou logona mo tatou mafaufau ia uala fo'i le fa'atinoina o tatou tofi ma tiute ia ai la le atua ia o le o tatou o'o mai ai le tatou pokalame lenei o le manai o le manava o galuega ia fa'atalo fa'atu lenei afiafi ala fai tatou talo ia ona tatou vavaai ai le sina upu fa'amalosi o lenei afiafi matou fa'afetaia o lo matou tamae la ufio o le atua oe mai le vavau e o'o a i le fa'avavau fa'afetai lau pule fa'asoa iaso o lo matou ola o loo fa'apea ona mau ai pe i matou le manuia ma le malosi fa'atino ai o matou tofi ma o matou tiuti e uai valauina ai matou fa'afetai tamae lau fa'amalologa i o matou tino le gata iā te'i matou ia maise fo'i lau fanau fa'atuatua so se mea o fa'afofoga mai ai lenei afiafi ia le manatu ma le talitonuga ia o lo'o sologa manuia latou fuafuaga e ala lava i le fa'atasi o lou agaga paia vi'ia ai oe fa'avavau e fa'avau lava nai fanau fo'i le ali'ie ua fa'ai'uina latou a'oga lenei aso moli ale fa'afetai ua sa e puipui le o atu fo'i le falea'oga ma le toe fo'i mai ia ua feloa'i manuia ai manai matua fa'afetai tamā vi'ia lauafio e fa'avavau e fa'avau lava ia tuina atu le matou nei polokalame o le manai o le manava o galuega i lauafio o le matou atua fa'atasi mai lou agaga paia lau fa'au'uga le atua iā te a'u masi foi lau fa'au'uga ia o le a fa'alogologo ia matou fa'alogologo ma le poto ia matou talia fo'i le ali'ia i o matou loto i le agaga ma le fa'amualaga se upu o le a fa'apea ona au mai e fai fa'amalosi iā te i matou ia tumau iā te oe le vi'iga nei maso'u ma e o'o i le fa'avavau ono Iesu Keriso lo matou fa'aola amene amene ia le ali'i ai na ua e silasila i le tatou tusi faitau lenā ia maise fo'i se ulutala fo'i o le a fa'apea ona tatou va'avaai ai lenei afiafi ia e mai e fo'i sina fa'amalosi mo i tatou autua lenei afiafi ia po se upu fo'i e fa'amalosi ai fo'i tatou savaliga o lenei vaiaso o le loto o le loto lona uiga i le o le loto fo'i lele te alu e ta'alo ai le Pack and Save ma fale loto o le loto our heart le loto le tangata ia o le loto lena lela tatou fa'alogologo i ai lenei afiafi o le tusi faitau o lo'o mai se savali mo i tatou le fa'ataoto lenā e fā fa'ataoto le poto solomona lona taupu e fā ia ae o lona faiupu e 2 pauna o si faiupu ia o le a mai ai sina fa'amalosi mo i tatou tapea lona faitauina ia sili ona leoleoina o lou loto i le leoleoina o mea uma auā e tupu mai ai le amio ia sili ona leoleoina o lou loto na i lo le leoleoina o mea uma auā e tupu mai ai le amio o inga tatou matamata atu le tatou tusi faitau o inga e tele le ia tatau o le loto o le tangata na i lo vaenga tino ia po tu tino taitasi o le tangata mai ale tu moa i se ia pa ia le lofio vai ane le whaafonga e fōringa mai e pei e atangia mai le tātou faitau o le loto e pule i me umama vaenga umo le tino
Hallelujah. E peila o se ata le nā tātou te wawa iai. Nā ngā leo lo manino mai i. I lo le leo ina o mea uma. I siri le leo ina o le loto. I le leo ina o mea uma. E iai lo na ngā taanga, iai lo na taunu unga le nai whai mai iai. A wai tupu mai iai le amio. Nono winga o le amio le lei, o le amio wha le lei. E fua le amio e whaali mai whafo. I le tulanga o lo iai o tātou loto. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia le tua. A tanga i le lei le whai upu o whaima whamalosi mo i tātou. Tātou i loa i lea. O le tā ua tele o le leo malu. O tātou loto. Lora winga e so se ngai o inga lava le tangata e whaia lava i le mea o lo manao iai le loto. E fōringa mai ai o le loto o ia lea o le pule sili i le tangata. A wae po le a lava le nau o le tino. E fia halu i se mea. Ia pe fia a waifoi. Se mea fia fatino. Na e le mawhai lava pe a whai e le malia i le loto. Ni ia le li. Nono winga ele mwhai na whaatino ina lava se me manao e tangata. E longo mua e le whaatanganga le loto. A whai e manao i le loto o whai. A whai fo i ele manao i le loto. Wa ele mwhai lava e le tino o na ngai oi. Pe a whai ele ai mai le loto o tangata. Ia le li. A tonu o le awala fo i lea na tali ai Peteru ia Yesu. Ina ua fesilingia Yesu le alofa o Peteru ma le nau ina ia maua pela la tau maftanga. E atu tele mata ala fatasi ea maa ule nei tu e poetas. I tu poetas. Hallelujah. Te lainga na Yesu. E fe maile tala Peteru. Se ua manao ia le loto. Ai o le tino wa vai. Tātou waaile iai ua tau mia uma le fia mafuta, tau mia le alofa, moni o Peteru i a Yesu, ono latou maftanga. E o tau mia uma nei me uma ona, wa le mawhai le loto. E le tino na whaatino mea lai manao e le loto. Manao i le loto, le tino wa vai. Ai atangi mai ei fo i e ofa tasi to lua le ai. A minoi lo le loto. Mana o le tino i se me fai wa longo le loto. Ai a vatu fo i la le tino i le loto i le o mana o i le loto. Ia e le ai lava. Metala Peteru se o mana o i le loto. Le tino vai. E ei fo i nis taime e pe e feli wa i le upula. Wa manao ye le tino ya ai wale fia ye le loto no winga em faya ona e awai se me talu yai ai le se loto o yai le ma faya ye ona fa fa ngofi ona mo fa upunga ho nei fa mai se ke sau fua lo ko vai mai ke wo le sa ai lo ye lo loto le mele tatu faya winga la o vai nga ye tatu te lo ai le tau te le loto le tangata. O le loto foi leo lo ta ua e le poto Solomona yan tustusinga o le vai tafe mai tonu o tangata. Na winga le lei me tonu le loto e tafe mai fo i fafo i le loto ma faatino le tangata o me le lei. Na o lo manino le nei tu la fiafi ma le tatou tusi faitau. Sili ona leo ina le loto. Pei fo na yei le isi faitau o masanya i tatou. E sili ale toa e pu lelo no loto. Na ilo le toa e le olo. Ai o le fesili tele lava la o lo whapeo na. Fesili ngi ai le tātou uma lava ia. Ia mese fo i wa ia malau sa i linga. O le fesili tele le ia ta. O ngā whea tonu o le tangata o lo iailo na loto. O ngā whea tonu o le tūtino o le tangata o iai le loto. Ia wai mawhai na tali isi o le loto fai mai o le fatu.
Langa a whapalangi le loto ia naita o le heart. Ia tau le heart in Whasamoa ai le tu sa o Whasamoa. O le whatu o le tangata. Ia tātou o foi la pe mai le tangata o le nganga. Ia o le nganga o le soul o le tangata o le nganga. Ia tātou o foi le mawhau ia o lai ei tonu o le mawhau le beta o le whai ai o le tangata se tulou. Ia le tau e tātou o le mind o le tangata. O le fesiri la le nā leo no fesiri ngia ai tātou ia mai sa uia. O te nofo ama o fesiri o whea tonu a o iei le loto o le tangata. Hallelujah. Ai pe e fōlinga mai e tau fesotai le loto ma le mawhau. Pe a e fua ia na ngaruenga whatino. Langa o le loto, o ia le na te whaia whai unga le tangata. Pe ia no whaiantu o me mana o le tangata, o le loto e whaia. Ai a whaila o le loto, o le ala le mal mawhau le whai. Pe ia fōringa mai o se fesiri wha scientist. E pe ia fōringa mai o se fesiri wha scientist. E wha... Wele le whaola i fwile le fiafi po ani utou langona, o ani utou whirangalo, o whea o yele loto o tangata. Ai pe e fōringa mai e au a inga le loto o tangata, malona mawhau. Le anga o le mawhau so se mea mana o yele tutino o tangata, longo le mawhau. Ona tau mai e le mawhau o le mea whai, ati ngā le vai, longo e le vai anga i le mawhau, ona whai mai le mawhau, whai unga e le mea taun whai. A tonu lai whape nā so ua ia langona whaitotas. E le whaitau ina ai so whirangalo a whailawa o whea nai te whirangalo o iei le loto o tangata. Ia o loula le whirangalo. O so ia, sa uia tala whaitau iei le nea whiafi. Tali whaitau le nea whiafi. Peia e whoringa mai e au a inga le loto ma le mawhau o tangata. Di ia le tua. Lona winga e tau na leo la le mawhau. A whai o le mawhau le na te whaia whai unga le tangata. Lona winga e tau na leo malu le mawhau. A taluai o na lo tala noa le tuspa ia le loto. Le ala pe o na o whai atu a whai ngofia i lalo tātou le tāwali le ne fiafi. Pe a whai tātou te malamalama i whai unga e whaia le mawhau. Ma whai unga e whaia le loto le tangata. A whai le aisona e se senga. Olo na winga o le loto lava o le mawhau. A taluai o lo iei fui nisi o tustu singa. Na whai mai o lo o le wawai se ina o le loto maleanganga. Iolo na winga. Ia e whenga tala o na tātou wawai wha le tino i le tātou matau. Pe a whai le maua i tātou le so tanga lea o le loto o le tangata. Le nganga o le tangata. Ma le mawhau o le tangata. Di ia le atua. Ia, na ia te oelau tata. Na ia te oelau tali e whawhaingo fia e tātou mata upu le nea fiafs. O watu ai la le tātou mata upu, ia nā ua e si le fia. O inga e sa o le loto le tangata o lai lona mawhau. Di ia le li. Ona... Tau ma whaile e vai nei vaenga fo i e mo moli mai ei le tā ua tele o tātou loto a wai a le lei le whaafoefoina o tātou loto. Ia e le lei fo i masao ma le lei e tātou whai ungai whai. Ai a whai e le lei o na leo malu o tātou loto. Ia e iei fo i le awhianga o tātou. Pe a whai e le mawhai o na tātou leo maluina o tātou loto. Le mafuanga le nā langa whai mai. O le leo le leo le loto. E tupu mai ai le amio. So se amio lai pua ina mai fafu. E fua i le mea lau i tonu o le loto o le tangata. Ia le tua. O le vaenga mua tātou te fia wawai ai. Leo o tātou loto. O loe tele lava o tustu singa paulo lo ia whaonga ina ai upu ia whapea.
Oni upu e momoli e ona no faanga. Ile auso a Kelsiano. Whapele o tala Paulo. Ole manuia fo I mai le tua. Olo o siri lava I mea uma e manatu yai. E leo ina ai o tau loto. A toa mao o tau mafau fau. Ia ke riso Yesu. Le la na o tala no antu o feo ye le loto o feo ye le mafau fau. Leo fai mai le tala Paulo. E leo ina ai o tau loto. A toa mao o tau mafau fau. Ia pe o so tanga la le te fai atu ai leanga o le loto na te fai a fai unga. The same job le mafau fau fo I fai. Ona ia fo inga ke fai a fai unga le tangata. A fai la sao. Ya. Ia le. Ya fai sao. Ya ele sao la. Ole nganga maolunga o Paulo le na te whao ngai nai le upu leo le loto. Ona ole o momoni e Paulo le pei ole manuia le tala no e Paulo I ole file mu ole atua. Ole file mu ole atua ia iai te tonu o tātou loto. Ole file mu le na te leo ina o tātou loto. Ole file mu le langa a iai le file mu ole atua. Te lo a ita. Ai mo e le file mu le mai le tua. Fai ngofia to control hita. Hallelujah. A fai e tele fia ye se me o fa tu ulu lo filanga. Ya wan fo le sola to. Atono na wa mai ala nga wenga ne yaso ya. Atono fo ye se sa fati nga ya te oi. Atono fo ye se sa le fia ye lo loto le yaso. Ai ole au nga le ole to ya ngani ole upole tua ma se to fa fango le upule ale tua le ne foi vai ngole fia pe o tato pokala me nei ole manai ole manava ngalwe se ita vatu e to ti matai le ta savalinga to fa fo wa yo tat ma fo fau mo tala gona a faila o tingalo fina ngalo le ase me sa fa fatu ulu ya to a faia ye le manuia mai Paulo ye ya te o to le manuia. Hallelujah. O le manuia leo lo tala no i Paulo ya te o to le file mu mai le tu. E leo ina ai o to loto a toa mauto mafo fau. Le anga o file mu lea. Ko le hale ti ngā le me fia tangata ya te oi. I ma fia ona to so lofa. Ona olo ole. Olo ia le file mu o le tua I tono lo loto. An toa fo I ma lo loto. Se le vale noa le fili mana mai le yo lo tau mawhaia e vai mai se me whaki ngā hai ka ua. Matu le siaso yo uma fo ngā ki ngā ngaso. E pawana le vea ya wonge ngoko le la o ku mau pe lo le fia le nata sa e le fia. E ala fo yo na vave ona e fa ma ngalo tangata na ona wa e control ina lo loto. O le leo ina le na lo loto. Ya awa nei tupu pele loto ti ngale ya te oi. La ngā whai e tupu pele loto ti ngale ya te taua. Ya ona fate tele ya leo whai ngā fili ya ka ua ma soli e o tā mafau fau ki Apollo. La ngā isa ua le ai le manuia le lo tala no e Paulo. Ya te au tau le manuia. O nai tala no Paulo ina i le file mu mai le atua. E te tau ona iai tonu o tātou loto. E leo ina ai tātou. E leo ai o tātou loto a toa mao tātou mafau fau. Ia le tua. Aleluia. Ia sili ona leo ina o lo loto. Ai lo le leo ina me uma. A wai tupu mai ai le amio. A le leo na leo tātou loto. E le lei fo i le amio e pua ina mai fafu. Ai a fa le tonu fo i ona leo tā loto. Ia lo no winga ia nga o me fa le tonu a fo i sau fafu. Le nganga leo Paulo. Ia au mai ela na whamatalanga le ia te o tau le manuia mai le tua. Le manuia leo lona file mu. E leo ina i tātou. Hallelujah.
mai fata oto e tolu alona mtau alona foi pelima ya e fatu tua ya Yehova malo loto atoa ai aua le fa longo i lo lava tamai haleluya fatu tua ya Yehova malo loto atoa ai aua le fa lango i lo lava tamai o ani meo manao ya ilo loto o ani meo nau lo loto e fia fai aua e te aua tātou te tau mawhai e whai o tātou malosi mas tātou poto. O ame manao iei le loto. Ia o ao na whātua tua i le atua. O le atua na te saunia ma tāpena me uma e peo na tātou mana nao iei. Peo na whai mai le whai tau e peo na whai atu le daytime. E nei fo i tu lare fia. Whātua tua ia Yehova malo loto atoa. Ai aua le lango lau lava tamai. Ia le alu le tua. Manatu e lua o le tātou sāwani. Ono sa ilo loto. O vaenga umai i lano le meta o le leo loto. Ono sa ilo loto. Hallelujah. Nanga awhape le mawhai o na lava papale o taua ma control le yo taloto. Ya ole a o loa le ti nga o taloto i sisi la sanga ele tala fenga. Hallelujah. I sisi me sili atu la ngai lo le ti nga na wa o yang. Nga le lava le on sai. Ale ato toa le ngaluenga le on sai. Nyolo no winga. Ye le upu fo le ma sani ai tatou ya na o me male pelepe ya aisha ale anga wale lava le onsa ole ono sai e na te tau fia meti nga ye tono loto e tele a upu e fa matala ya i ngaluenga le loto le fai ole loto le na te au maia le meta o le ono sai. O le loto le na te au maia le meta o le loto wha mangalo atu. O le loto le na te au maia le meta o le wha ngalo ni me wha le tono. O le loto le na te wha manatu mai a te ta ua se aua ke alu fo iai. Aua le amana ia. O le ngaluenga na le loto le fai. E na te tau musu mai a te ta ua. Tau mai a ta ua se ongsa. Ai a faila o la fa bai le loto tate o sa ia ele ma faila va ta fatino ia. Ia no winga la e pe no ta ua na o mes se a me tupu. Ai a faile lava papale o tato loto ma lava ono sa ia o tato loto i mea ti nga ma mea ono a fia ai le ta au nanga i deri. Ia no winga ele ma faile ta ua ona fa au ta sa valinga ile nganga o le filemu. E control mai foi loto upu tau tala. Nanga ele upu el watu le lei e foi upu el watu ti nga ai le mafu fa o listangata. O me uma ye alu lalo le ole vaenga le pe ona tatu tala no ia. Ole leo malu le loto. Langa e control mai foi loto le upu me fai on sau fa fo tatu tau tala. Ale sao foi le upu tau tala. Ia ti ngā i lisi tangata. Ia peto e fo i mai lava ia ta ua le ti ngā i o ta loto. I se tala e fai mai se isi ia te ta ua. Ona ua le control le upu ua lafo atu. Rongo winga e tau fo i la le tangata on tau tala maripoto. O mea umalava ia o lo fa peo na poa i mai ai le upu le neia fiafi. Leo tātou loto. Awa e tupu mai ai le amio. Hallelujah. Ia le tua. Fa mai leo leisi vai ngalo na tolu le. Ngalo wenga fa tino le loto. Fa fou tato loto. Hallelujah. Fa fou tato loto. Langa fa peti ngale loto le mai le lata usanga. Ava peo le ase me sati ngā i o tātou loto mai wa fia tau sanga o se mena tupu.
poni fale tonu le vano no fai o ainga i tono uso ma tua fafine tai to lua mfanau a fai o wa loa aso se me o eti ngai no winga ele o fai ona leo malu lo tano to pe a fai ele fa fo o tano to mo wa ta to le to fo mana yal pese fo le la mo ale fakasa le tele na tato pese fo i mai le loto fo le loto lava ele nanga te tau le tangata au auna i le atua e te tau na maua le mea tau le loto fo nā le na mafua mai ei le ungani e tāwita i le atua fai mai ia e whaia se loto ma mamoa ma ia e wha fauina se loto mau i tutonu ia te hallelujah i ia le atua wha fau le loto ma nei foi lau fai tau le tu sina eskelu le nei tu lafia mai le taimi u fa tape pe nai le no le tua ma o inu ese man no foi o le mea na tala noa ia le vaenga o le tu sile eskelu le sa o fai tau ia le nei ia fiafi nei foi o wa tau valea le ngopa ia o le atua Yova ona o amio ma me faia e lona nu inu ese anto foi o le tala no tangata i nu ese o tangata nei o tangata o le nu o le atua wale tusala le fai mai o tangata o nu o le atua ma le lata wa amio lai fai ai la wale la vai le tua on sai ta lain lo le tua ya eskel fa mai o tele fa ya mel nei o no lo fa ya Israel ai ole au fa ya mel ole au fa ya ona wa ta ina ia to e ta le ai lo wingoa inu ese hallelujah fa mai lo le fina ngalo le tu e sili na o faia se loto mamai se loto fou i tono tangata nei na fa mai des keru na todos bono skelo todos bono lo foi por os maleono o te vatu fo ya te o tou le loto fou fa fou le loto ma o tu i tono ya te o tou le nganga fou o te ave e sea le loto ma yo o tou tino ma o avatu ya te o tou le loto ano ia le ma nei si fai tau le na Yang o ina o lo o tau mai e ina le o whano noa le tua o na o tau valea lo na ingoa inu ese ona o lona nu o Israel we o whata pe peina mai ona o le suafa pa ia o Yehova o tau valeina inu ese na whata pe ai lo na nu me mafuanga le o le finangalo le tua se toi au mai lo na nu e whata ele i le vai manino ma se i wha mamaina i latou ua leanga uma ia latou tupua o le mafuanga lea o le fitalainga le tua ia eskelu na e peo na tatou whaalongolongo i ele nea fiafi vai oi te lei o le afianga pe ale control tangata loto e mai se fo yo ta ua o whanau le tua o he o talia Yesu Keriso e vea mali in faola a fai ai le mawhai e ta ua o na control o ta ua loto i mea ta te whaia i so se vaenga ta te iai te tono whalwhai ngā ruenga te tono o whaalapotopotonga te tono ta longa i la kapi ma ia wao le sile mea e se mana e se fo mali e la umatamata e se nisi taimi tate ia tangata la tangata fo i lotu
ia ka whaalongo ko ngā yupu lai wala au yei tono taimi o tālonga. Wakua le pāleni ia lau whaalongo longo. O te le wha masino, a lau se tala ia e toi wha manatu. Ia te taua, a wane i tau valea le suafa o le atua o lo tau ona iai. Ona o le wha pale le le o tā loto i mea tāte au waia. Leanga o i tā ua o he o lo mori mau. I le wha o tanga le atua. O lo o i loa o tangata le anga o vai ei la unga mai rungo kiwi. Ai vai yo il vala au le vala au i tono malai ta longa tamati. Se pingi se soli o i sole. Tu load fa fonga. Ai sa wole mo find control le loto. E ia no fai atu. Hallelujah. Eu pole tua e fa manatu mo o e ma. Control le yo tatu loto. Leo. God our heart. Leo le yo tatu loto. Leanga o le loto le na. Nante leo ina fo ile upo e tati tau tala ya i se tulo. Hallelujah. Fa a fo o tatu loto. Ia male maenga muli o le sama. Ia fa mama o ta loto. Fa mama o ta loto. Winga FP ya Ia le fa fo e le fa ma. Le fa mama o ta loto. Nga ile mafai au na ta na tela no ia ile mate yo na ile ma le la unga fa mu ia le tua. Na unga fa mu ia Yesu lunga mo. Ma ile mfanta to lo atu le tua pe fa ile mama o ta to loto. Hallelujah. Amu ia e loto mama. A wala to te loa atu le tua. O inga ati ngala lo loto e fōringa mai e le mwhaina e toi lo le tua. Hallelujah. No inga whai wa tele le ngau sai tonu o tātou mawhau. Wa pongi sai le tātou fisota inga ma le tātou wawa yatu le tua. Ona wale i se loto wha maa ngalo ia te tātou. Hallelujah. Wale i se loto ono sai tonu ia te tāua. A leo ngani a le fionga pai a le atua le nea fiafi. Wale ase meo whale tonu ai o tātou loto i le tātou vana no whai te tonu ona i o tātou ainga. Wha mamao tātou loto. Nga o le loto e tupu mai e le amio. Antua ila ona wha mamao tātou loto. Yo lono wingo le a wha te tele ni mea wha le tonu o le a tupu mai le tātou vana no whai. To tonu e kalesia. To tonu o tātou nuu. To tonu fo yo si o tātou malo le o lo. Tātou wawa yatu le ngase a malo lo wha peo na tālia le taimi o le whai ngā palota. Wani mea na wha le tonu ai leisi. Vaenga wha au whai leisi, vaenga wha au whai poani, vaenga o pati. E wha mamao tā loto. Nga e fōringa mai e le mawhai on tai loa le atua. Pe a whai e le ia te tā ua le loto mamao. Hallelujah. O le leo ina o tā loto. I le ai e. I le ta ano yestas. Yanga o ina e tupu mai e le amio. A whale tonu na leo tā loto. I o whale tonu fo i le amio e tupu tulai mai. Hallelujah. Ia le tua. Me le tala na Davita le tuai e whaia se loto mamamoa. Ma ia e whaafowina se loto mau tutono ia te. O leo ngafo i leo le fionga pa ia le tua. O lo au mai ei upu e wha male malama ma toe ti mai ei ta ua. Hallelujah. Toe wha manatu mai ei a te ta ua. O lo wha masino le tua i whiriwhiringa o tā ua loto. A whaita te whiriwhiria le loto lei.
ia uvi ia le ri ai a fai fo ta te filifilia le loto le ia ua fa le tonu fo le tanto vana no fo ai ma le tu le ti ngante le loto tama o le tupu le o saulo ia tavita le ana tuli a pua ia e saulo se me fasi yoti ai tavita haleluia na o lo manino tala no ale vaenga na fe mai o le loto le anga ua ti ngate le loto saulo ia tavita no se toe fafango le upo le atua mo ta ua le nei tu la fiafi e fa masino le atua ia ta filfilinga e faia e uia e sa o e pule ta ua ia ta filfilinga o lo loto ma lo loto e pule au i lau filfilinga pat e fa masino le atua le ta filfilinga haleluia na lo fa mai ele e peru i lon fa tau po fa lo fa po suma lua o walo ola le fionga le tua o lo matuanga lo foi o lo sili foi lo na mai i pelu uma e fa tau mai tu o lo vai foi o lava i vai e sei no le loto malenganga haleluia o nganga tino foi ma ano ivi o lo fa masino foi manatu ma filfidinga le loto o lo fa masino nai e moni e pule oe pule au ia te au. Pule foi ta ua ia ta filfilinga. Ai ale panta le atua. E toi wha masino ina i ta ua ia ta filfilinga e whai. Ia vai le te leo le, mea ua o ia i le sila whanga ale. Ia le pule ale a fionga pa ia le atua. Ua peia o se pelu e wha tau ma ai tu. Hallelujah. Na lo tala noa fai mai o a i le wa vai se ina o le loto o malenganga ai so se mea o ia le malosi o le sila fanga le tu ala no winga o ala va beta te faia o a ta filfilinga e fai ia ta filfili ma le poto ainga na pe fa ma fai tele mano no i vaenga ta pe uma le nei porkalame ele ma fai ona uma nganuenga fa tino le loto le tangata e pe ona me ia wa momoli mai le nei fiafi e fai ma se lui tau ya te taua ia te taua le loto on sai ia te taua le loto mama ma ia fa fou ina o tanoto hallelujah ia le tu ele na mo tato lu tau wa wai sei si o eti nga yai fa mangalo yai nga o fa mangalo le si le nga wenga le loto na fa na tau mo musu mai le loto ya te o e me ya le fa mangalo e tau musu mai le lo le upuna le to ya te o fe me ya lo fa manga ai lo fa ya fa yu ngalo lo to petalia pelea a fa u ti ngalo ma fa u lo supervisor ne yaso o pole tu le ne fia fito e va fa fo lo ya ono sa i lo ya fa ma lo loto pe a fa lava o ya se me o ti ngai le ne yaso e wone ngalo ele ma fai on tai lo atu le tua o le winga o le fa matalanga ele ma fai ona i lo fi le mu ele ma fai ona i lo munui o le tua pe a fai te le mo le loto mama ai como fai mai fo ti apolo ye lu ia ka o le loto na o ye to ya fai ai lo ki apolo ngai palpalalo ma fo fau ti tu no ma ti nga pe o taloto saudor kamanga ka wai mangisi mea e ono e fa tupu tele ina i pea le ti ngā o roto o se musu ale fionga pa ia le atua le nei tu la fiafi ia sili ona pu leo lo loto nai lo le pu leo me uma a wae tupu ma iai le amio sili ona pu leo le loto
Ani whawhitauli tono ainga, tono lau ngā luenga, tono le kalesia, tono whala potpotonga, sili hao na pūlea lo lutu. Whai fwoi lai fo lau mai lo sāle, nea whiawhio na wai anga i atu whale. Ya ai ko losi e fwoi sisi ka vale whale ma fau fau ilu mo lo sā, ya te tu lau ala u whawhonga. Pūlea le lei lo loto. Pūlea le lei o tātou loto. Hua ni le upu fwoi lea tātou, awo lea mana ia le pola e motu mai tua. Seu me manu tanga i olo sila whanga mai le tua po whera le aiu iei lau filifilinga. Ve te talia i le file mu, le mea whaingata o ia te oi. Ia pe te whaasanga tau fo i le mea na o atu ia te oi. Vi ia le tua. Se toi whangu mas toi au ngani le upo le tua mo i ta ua le nea fiafi. Whaama mao tā loto. Pūlea le lei o tā loto. Ia wole amana ia. Leanga a teu fo i le mena i le ti ngana i tono lo loto i te toe moe mo oe le pōna nei. Se ke ala e al tai ao lai ati ngalo mahofa. A whai e pūlea le lei o tātou loto. I on tātou loa lea o le manuia mai leto. Tana paulo i le. Yana tustusinga whai mai. Ia te o tau le manuia mai leto. Leo ina ai o tau loto a toa mautou mafufa. Ia leto. Tono os whamanuia fo lea mo ta ua o tangata whalongolongo le nea fiafi. Ia whamanuia le tua o a fuanga. O ala singa o toyo le nea fiafi. Ia tātou fo lau le nganga o le file mo. Nga whai le aise file mu o tātou loto lona winga. Ua mamau fo ila ta ua male manuia le mai le tua. Ia whamanuia le tua le nea fiafi. Ia o lava singa o toi. Ia malu teina i tātou uma ia awanga leo le tua. Sili no leo ina o tātou loto. I le leo ina o me uma. Hawaii tupu mai ai le ami. I le upulea le tua mo tātou ia whamanuia le tua. Ona o le suafa o Yesu. So i fua mai muia. Tātou tutala. Whaftaita mavi ia la ufio u whai wina le. Au nanga fo ia manai o manawa o ngā luenga le mea fiafi. O ia se tasi o mātou tua o langona le loto tinga. Mātou te iloa o lo iai le manuia le ali ie. So soani iai la ufio i lo file mo. Ia tuina i tutonu o mātou loto. I taimi e ti ngā ai mātou. Mātou i lo fo i ono whai ani whai unga. E ta tau ma lo fina ngalo lo mātou tama. Tālo le ali ie. So son mai le mātou savalinga. O ani fuanga o toi le nea fiafi. Malutia lava i mātou ia aonga le leo lawa fio. O ai nisi o fia maua lau fisosoan. O mātou wala au mo whātonga ia te oelo mātou tua. A pātu o aonga le lei. Ia mai whamanuia i se tasi o fia maua lau fisosoan. Tu mau ia te oelo vi inga o noro suafa Yesu Kirisu. Amene. Amene. Ia whamanuia tele le tua i fuanga o toi le nea fiafi. So i fua ono Yesu. Talofalava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I.
The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi ngo su ala ulu pul fo matamua sa longa i fo fanga ia palauri ia ile sanga tasi le lua afe su fitu male se lua afe su valu ia sa ia isa no malanga tua i sa la elu Samoa na tunu pele o te fa ftaile tua na vano le lei ia tonu fo lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le tua ia ele se taimi po e talo fo ile tua mo se taimi ia le mi le le lo afe lo lima lo fa pena na ia fa mo le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga ia se no o te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le mongo olive ia lo ia pe fetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lolangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on ao le mongo olive e fa fia ngai male malu fo ile Samoa a fia loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai o le atupu fo ia lo no le leile tato te malanga tu ai ia Israelu awane ingalo ia te oe familianga le tua ia o lo ta tia yo ta lima ia o ta ua la volo ia il fuanga fa so tai pulenga le tato Global Kingdom TV ia mapuki e lo so vanoa awane ingalo o se fia na telefo ilo nei tangata ona ele tasi se site o lo va pena ona tala no matus pa ia o tau sanga malava ia lo malanga lo failoa mai ele au la to le fa pena archaeologist ona maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i lupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu o sanga ia fungia le tua fa ma mia fuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu il fa moe ona o Yesu. God bless you. Five time. Hello, Talofa Lava, Pulabinaka, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salam, Talofa Lava, wa paanga kato Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga Israel. Ia e sel tawo so ole atua ia o se mesa famani na ia ole te la mea le lei uma ai o se o lungo le mango fua ingale na tatalo ai Yesu Kristo ai tu mai ia dia ma mo se desi tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia e awalo fasingo manga fo ima ile o mai male fa ngai le tu nganga luenga ai o e lo sila mai mo mai tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta wa yo lo so te o le tua fa yo lo totalo le tua ai mana ia fo o te soli fo i au le tua sa fa malanga lu ia te tekto ne mo finish fa malanga ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Kristo. Amen. Talofa Lava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Solomon Delegates for Israel 2022 and 2023
and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ya, fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ya olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa vanoa o te malanga atua i Israelu. Ia o se na fatu puina lava le fia ma le oli ona talitonu ese fole faitau le fia o ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vai matula u ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yortana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 5 wha i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengainga pe o na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaafitai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia lo wawa noa le leilea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV. Ia le awa noa. Ia e whai malanga atu ai. O no le suafo Yesu. Amen. Talo falava. O lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai o na o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o ia te oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafio te fia whaasoa ia te oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa manoa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe,
pe a fai e te fia malanga i le nei malanga o lo o tapena nei ia ona o le suafo Yesu amene ma amene